Yang kamoe muliakan Abi dan segenap para gurée-gurée kamoe bandum nyang ka berhadir bak teumpat penyerahan rumah layak huni dari BMU WBU Peduli Umat yang bernomor 088. Yang kami hormati Bapak Camat dan segenap Muspika, yang kamoe hormati Imam Mukim, nyang dua boh hormat Abi. Imam Mukim beserta jajarannya, yang kamoe hormati Teungku Keuchik beserta perangkatnya dan para pemuda beserta warganya, dan yang kamoe hormati ahli waréh ureuëng po rumoh yang menerima rumah pada hari ini, dan juga kepada mandum masyarakat yang ka berhadir nibak uroe nyoe. Terima kasih yang tak terhingga kepada BMU Pusat yang telah bersusah payah kelam setelah pengajian dengan ayahanda, ngon ayah di Jeunieb. Teungoh malam uroe nyoe neubeurangkat dari Jeunieb untuk neujak sempurnakan data penyerahan rumoh BMU WBU layak huni nyang na di gampông Lam Sim, Blang Bintang, Aceh Rayeuk, yang didampingi oleh penasihat BMU, yaitu salah satunya Pak Usman, dan juga yang ikut hadir Ketua Bendahara BMU Pusat, Bapak Fitriadi, dan Ketua Gerakan Peduli, meunyoe dalam istilahnya GPU, Gerakan Peduli Umat. Pakon dua boh nan, karena beda tugas. Ada tugas yang mencari dana, ada tugas yang mengarahkan dana, artinya mempergunakan sedekah, infak daripada umat kepada umat. Kamoe istilahkan gerakan peduli. Jadi yang turun u lapangan, beliau sendiri, yaitu Ketua GPU, Bapak Murtala ST, dan ikut hadir Sekjen BMU Pusat, yaitu Teungku Zaid, yang juga uroe nyoe walaupun dengan dalam keadaan watée lôn kalon kurang sehat, tetapi insya Allah Taala sepakat untuk hadir karena ini adalah tugas yang telah diembankan oleh ayahanda kepada kamoe bandum. Dan nibak uroe nyoe lôn atas nama Ketua Harian BMU Pusat, dengan izin ayahanda di Jeunieb, karena ayah sangat berhalangan karena na kegiatan yang lain yang mungkin hana pat neutinggalkan karena bermacam kesibukan yang geutanyoe kalon bersama, sehingga beliau mengizinkan kamoe untuk menyerahkan kunci nibak uroe nyoe. Terima kasih kepada Teungku Aceh kamoe kheun ataupun Teungku Lukman selaku ketua yang mengurus BMU Kota Banda Aceh dan Aceh Rayeuk, kepada bendahara BMU daerah, yaitu Bang Awal, dan juga kepada gurée-gurée kamoe yang lain yang ka ikut bergabung untuk saling peduli, mencoba memaknai, merasakan apa yang dirasakan oleh sebahagian saudara geutanyoe yang memang ureuëng yang juga butuh perhatian dan kehidupan yang selayaknya dirasakan lé ureuëng laén. Maka nibak uroe nyoe lôn berterima kasih kepada Bang Taib, Bang Taib Luhangin. Beliau dulunya adalah teman sahabat dalam pergerakan sosial cit karena beliau membidangi media. Maka nibak uroe nyoe, insya Allah Taala, karena peureulée ngon peureulée data yang menghimpunkan data, ka lheueh kamoe ikrar bunoe beliau pada hari ini bak rumoh 088 nyoe, kamoe angkée beliau sebagai humasnya BMU Pusat. Nyoe Bang untuk cok beureukat. Bék neugét lé payah taikat ureuëng-ureuëng. Hana thèe-thèe. insya Allah Taala han geudhé. Nah, beliau adalah ketua daripada media portal Aceh. Nah, alhamdulillah. Dan kepada Bang Basri. Nah, nyoe uroe nyoe lôn peuturi bak ureuëng droeneuh BMU Aceh Rayeuk dan media program Kota Banda Aceh. Beliau pada hari ini, oh, Bang, nyoe droeneuh anggota aktif. Nah, atas nama ka trok Teungku Aceh gak cukée. Nah, nyan buka aju dompet. Nah, untuk nyang na muda, insya Allah. Kamoe keureuja awai. Ha, nyoe peunoh. Ha, tanda nomor BL meuto. Ha, jeuet tutup barangkapat bak simpang peuet nyan jeuet. Ha, insya Allah Taala neujok. Ha, beliau adalah salah seorang daripada abang angkat ulôn tuan, nyang neujak ikrarkan droe keudeh u Jeunieb, Abiya neutueng lôn keu tuan droeneuh. Luar biasa, jeuem poh 4 malam, malam uroe raya puasa nyang ka u likot. Alhamdulillah, dengan perjuangan-perjuangan nyang ka na, uroe nyoe deuh sidroe-droe. Teuingat lôn peusan nyang neupeugah lé ayah bak kamoe di saat pergerakan, meunyoe teukeudi taneuk ceritakan lagée nyang neutanyong lé Bapak Camat bunoe dari pat mulai kiban cara, mungkin ceritanya panjang dan terlalu panjang. Tetapi inilah hasil pemikiran para gurée-gurée, doa daripada para sepuh ulama nyang na di Aceh, nyang barokon ka tapreh-preh pajan sosial nyoe udeb keumbali sebagaimana nyang ka lheueh geubuktikan lé indatu geutanyoe. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe, dari hasil buah pikiran ayah selaku Ketua HUDA Aceh, watée nyan ayah gohlom neuangkat sebagai Ketua HUDA, nyang bék tapeugah meunoe nyang keuneuk peugah singkat. Nyang bék tapeugah ulama nyoe hana geupike keu rakyat. Nyoe luwat teuh bak tadeungoe. Maaf, BMU bukan hadir untuk menyakiti dan bersaing dengan lembaga yang lain, tidak. Nah, maka jangan salah paham. Bék na nyang merasa dipermalukan, tidak. Ini adalah tugas. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Mungkin ayat itu sering terbaca, tetapi terkadang kita terkendala pada memahaminya. Dalam artinya, "Wa ta'awanu 'alal birri," tolong menolonglah. Mari berlomba. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa," di atas kebajikan dan yang namanya hal yang membawai kepada rasa takut kepada Allah. Meunyoe taterjemah agak luwah bacut, meunyoe teukeudi salah Nabi tukang peutupat. Ha. Alal birri itu makna birri kebajikan. Kebajikan yang mendasar adalah dari ilmu, yang ilmu itu untuk lebih memahami yang namanya Islam. Islam mudah diucapkan, sulit untuk melaksanakan. Karena Islam nyoe hal yang besar. Dengan Islam akan terselamatkan orang-orang yang mau mengamalkan Islam, selamat dunia wal akhirah, selamat di dunia daripada fitnah, selamat pada hari kematian dalam iman, dan pada hari kiamat, insya Allah masuk syurga. Sesuatu yang besar itu maka sukar untuk geutanyoe pahami. Jadi, wa taqwa, geuyue tulông meunulông di ateueh buet takwa. Makna takwa menghadirkan rasa takut kepada Allah. Mak geutanyoe Ummi Salbiyah, beliau adalah seorang hamba Allah nyang udeb gobnyan lagée tateupeue lé geutanyoe. Kamoe teurimong informasi daripada BMU daerah inoe Aceh Rayeuk. Dengan segala pertimbangan singkat cerita tapeugah, jadeh tapeulaku. Artinya bahu-membahu mengajak orang lain. Karena BMU kon ureuëng kaya, cuman tukang fasilitas sagai. BMU cuman pengarah. Taneuk peugah peue BMU nyoe ureuëng kaya-kaya mandum? Piôh-piôh teungku kon. Leubeh-leubeh lôn pribadi, lôn yatim lôn. Idroe Nadia paki kana rumoh gohlom. Ngon pakon hana neupeugét rumoh droe nilai. Ha. Kon hana tapeugét. Hai droe teungoh kupreh-preh rumoh BMU cit. Mah hana pura-pura tanyong lé awak nyan. Ha. Ka keutajak-jak aju lé. Artinya, meunyoe teukeudi taneuk dahulukan, na nyang laén ipat di Jeunieb nyang sajan lôn, yaitu aneuk yatim piatu, fakir miskin nyang na di dayah Ruhul Mudi. 80% mereka tak punya tempat tinggal. Teuma pakon hana peugöt keu rumoh aneuk yatim nyan ilée ya, Buya, keupeue keu aneuk yatim keunoe? Karena awak nyoe seulapeh na teumpat peulindungan na lah balée-balée. Dan malée cit, bèk sampai peugah lé ureueng, tajak peugöt rumoh aneuk droe teutôp. Pakon teupiléh keunoe watée trok laporan kamoe lakée data dari Aceh Rayeuk, nyan rumoh dasar. Teungku Rahman, na peuleumah dah? Nya. Na ureueng lakée nyan sabab. Na ureueng lakée kalon, bunoe na ureueng telepon lôn, Abiya watée acara seurah rumoh, neutulông rhöh rumoh dasar siat. Nyang lakée informasi nyoe, salah sidroe syedara geutanyoe hana lôn peugah nan, gobnyan na di Kota Banda Aceh. Nah, artinya, gobnyan juga sedang diikuti BNU. Ini adalah rumah dasar. Mak tanyoe Umi Salbiyah, umat Nabi Muhammad, dengan aneuk gobnyan nyang cacat, di dalam rumoh nyoe na éh. Meunyoe hana salah lôn teurimong beurita, gobnyan empat berkeluarga. Nyang tinggai intan nyan, teuma han that ban peuet. Aneuk agam beliau bertahun-tahun sudah na éh di meulasah. Pakon geuéh di meulasah? Hana meurumoh, hana meupat éh. Nyan rumoh, nyoe pih ata neubi lé gampông, dubnoe neumampu. Tiga kali, kali lôn jak trok keudeh u likot, lôn jak kalon rumoh sementara teumpat gobnyan, peue nan, berlindung daripada ujeuen nyang lagée musim laôt nyoe. Meunyoe andai kata lé geutanyoe taneuk perhatikan, taneuk mulai lagée neupeugah lé Abi bunoe. Meunyoe teukeudi taneuk mulai sang bacut-bacut, alah uroe nyoe na Pak Camat. Lôn tanyong bak Abi bunoe, padum boh desa dalam Kecamatan Blang Bintang, Abi? 20 beutôi, Abi, na? 26 boh desa, Pak Camat, nyoe kubi akai. Ha, akai nyang na lalu, tameutuka-tuka pikiran. Dalam sebulan sekali pasti ada rumah untuk yatim piatu ataupun duafa yang na di Blang Bintang. Kalau seandainya sepakat, tanyoe nyang ka neubri amanah lé Allah, nyoe meu'ah kan menggurui. Ha, Nabi bunoe, hai lôn deungoe, Abi. Bah, Abi bunoe geupeugah droe geuh imum mukim. Berarti saran Nabi, saran mukim. Jeuet sambung. Ha. Jadi, 26 boh rumoh. Neucidok rapat Pak Camat ngon padub-padub keuchik lé. Pajan taduek rapat tu? Ha, pajan hati. Kamoe meudampingi di likot ubé mampu. Meunyoe untuk rumoh nyoe peureulée péng 64 juta. Pakon 64 juta, kadang na nyang 60. Kadang 58, tergantung payahnya material yang tamé dan tergantung bedanya bahan baku yang dibutuhkan. Karena beda daerah, beda harga. Ha. Meunyoe rata-rata daerah nyang toe deungon teumpat beulanja, nyoe 58, 50 ureueng habéh. Meunyoe leubeh péng nyan bagi, kalau neupeugah lé Sekjen bunoe, akan diarahkan kepada rumah yang selanjutnya. Sisa-sisa jih akan taarahkan kepada rumah selanjutnya. Uroe nyoe rumoh nyang ke-92. Nyang alamat rumoh ke-92, gamba ka lheueh neukirém lé Bapak Murtala, yaitu di Aceh Tengah, ha, Takengon. Nyan pih leubeh peudeh lom. Kiban leubeh peudeh, tinggai lam uteuen. Lam bak kupi göt na éh. Kiban hi rumoh parah banyak. Aneuk miet ramé dan ka rayeuk. Perlu diperhatikan ureueng-ureueng nyoe. Nyang pertama ilée ureueng nyoe umat Nabi Muhammad. Andai kata Rasulullah masih ada, mungkin geutanyoe hana uroe nyang hana masalah ngon Saidina Umar. Saidina Umar neupeugah bak Muaz bin, bak Amru bin As, watée neulantik jeuet keupada khalifah Mesir. Sebagai bukti nyang bahwa ka geuseurahkan jabatan, peumangku jabatan gubernur Mesir bak Amru bin As, neujok bendera Rasulullah siôn lé Saidina Umar, neujok peudieng sikrek. Geutanyong lé Saidina Umar, "Nyoe pat peudieng nyoe keupeue neupaké?" "Ho peurintah khalifah." Andai kata na pancuri, kheun Saidina Umar, di nanggroe Mesir, apa yang engkau lakukan, wahai Amru? Geujaweueb lé Amr bin As, "Akan aku potongkan tangannya demi menegakkan syariat Allah." "Ngon peue neukoh?" "Ngon peudeueng droeneuh jok, Khalifah." "Insya Allah." Berarti meunyo na pancuri Mesir kiban neupeugah, "Lôn koh jaroe," kheun Amr bin As. "Dan dari lôn, wahai Amru, teukeudi lôn deungoe di nanggroe Mesir na ureuëng duek, na aneuk yatim hana pat makanan, na ureuëng gasien hana pat éh, nan teupeue keusimpulan bak lôn. Ngon peudeueng nyan droeneuh neukoh jaroe pancuri, meunyoe kuteupeue na ureuëng duek di nanggroe Mesir, ngon peudeueng nyan cit kukoh takue droeneuh." Nyan Saidina Umar beureuji. Meunyoe teukeudi bit taneukoh takue bandum tapeusama lagée Saidina Umar beureuji, hana troh ék bisi. Hana troh ék keu pimpinan. Pakon Pak Camat bunoe sendiri ka lheueh neupeugah, sekian lama kita merdeka, tetapi belum terjawab masalah kemakmuran rakyat. Kenapa? Lagée Abi peugah bunoe, rumoh 20 tinggai 10. Trok lam gampông tinggai tujoh boh teungoh. Dan preh-preh utoh kadang tu. Ka brok butho, brok nyoe, brok jih. Maka nyoe hal nyang salah. Tanyoe hana tapeusalah gob. Mampu hana salah, dudoe nan salah. Kalau mereka salah, ingatkan. Meunoe tugaih. Artinya ramé-ramé ka cuma peuingat-peuingat. Oh, nyan salah dosa. Jangan cela mereka yang berbuat salah. Karena mereka sedang dikalahkan oleh nafsu dan syaitan. Geutanyoe nyang ramé-ramé nyoe tameupeuingat-peuingat, benci dengan kesalahan, jangan benci kepada orang yang berbuat salah, karena dia sedang kalah dengan syaitan. Dalam BMU, cara kamoe meuteumiki bak BMU, meunyoe teukeudi Pak Camat lagée tapeugah bunoe, tamusyawarah ngon keuchik 26 boh gampông, saboh gampông talakée péng sibuleuen 2 juta. Sibuleuen 2 juta, takali 20, takali 26, sama dengan na péng 52. Kali rumoh saboh. Rata gampông jok. Hana neupeugah lé Abi bunoe na gaji perangkat, ya, Abi? Ha, i perangkat neujok bacut-bacut sapo, keu rumoh Nabi Muhammad, dan nyoe tabagi meuratai. Apabila perlu, nak bék masalah talotre. Yang penting sepakat, gampông, artinya masyarakat. Dan tu ka salah lom taroh ucok péng gampông. Nyan pih rayeuk lom masalah. Meunyoe sama-sama tameutem-tem bak BMU nyoe, uroe nyoe rumoh nyoe 400 droe sagai ureuëng meusapat. Nyang gampông nyoe pih na ureuëng 400 droe. Meunyoe saboh keucamatan nyang na di Blang Bintang nyoe puluhan ribu orang. Padum droe masyarakat di Blang Bintang? Padum? Nyang wajib memilih. Padum blaih ribée, ya, pun kali péng. Kon nyoe untuk uroe nyoe lé, kira-kira. 11.000 boh KK. 11.000 boh KK, takira ureuëng dua-dua, berarti na ureuëng 22.000. 22.000 meunyoe tiep buleuen geumeuseudeukah 10.000 sapo, na péng. Apa enggak ya? 220 juta. 22.000 ureuëng, takali 10.000 sapo per jiwa tiep buleuen. Ék na ureuëng peusapat, ya? Lagée lôn ho celeng tiep malam. Malam baroe lôn ho celeng di Lampu'u, alhamdulillah meurumpok péng 1 juta siteungoh. Beuklam na meurumpok 1 juta 2, eunteuk malam kaci ho lôt. Ho neumé péng nyan Nabi, tiep malam lôn peugah, bék jipike lé ureuëng ka aneuk yatim hidayah lôn. Awak nyoe na 280 hidayah. Gohlom tahu celeng, karena celeng nyang tapakée nyan untuk pergerakan ureuëng-ureuëng nyang hana pat dua. Nyoe Nabi Muhammad nyang tinggal. Rasulullah ka lheueh neupeugah, "Di mana pun fakir miskin berada, maka dia itu saudaraku. Di mana pun yatim piatu berada, anak yatim itu, maka dia anakku." Maka lagée Abi peugah bunoe, tanyoe peugah nyang ka salah, hana teupat peugah. Pakon hana teupat peugah? Karena memang gohlom dibahas mungkin, hana kanun mungkin. Ha, hana biaya keu aneuk yatim nyang khusus, padahal mereka butuh makan. Meunyoe tanyoe garis bawahi dengan apa yang dipeugah dalam Al-Quran, mubacut, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Di mana hebat geutanyoe ujeut keu ureuëng Islam, meunyoe geutanyoe dalam Islam tapeugét pengkhianatan. Nyan ka tajaweueb keudroe dulu. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," nyan kon keu pemimpin. Ureueng nyang peugah droe na agama, soe-soe nyang Islam geupeugah lé Allah, bèk jeuet keu pengkhianat. Maka meunyoe teukeudi nyang teukhianat, teukhianati sidroe ureueng gasien. Alhamdulillah, di antara hikmah nyang tapeulahé bak BNU, pakon tatreun tajak bantu. Nyoe rumoh model-model nyoe. Nyoe kon saboh rumoh model nyoe. Meureutôh ribèe boh di Aceh. Meunyoe teukeudi ladôm-ladôm sagai bergerak, nyoe trép that lé. Meunyoe teukeudi lagèe tapeugah bunoe, sidroe ureueng di Blang Bintang geumeuseudeukah sibuleuen 10 ribèe, ureueng inong 10 ribèe, ureueng agam 10 ribèe. Tiep buleuen na pèng 220 juta. Na rumoh syedara meutuwah lam sibuleuen paleng kureueng nam boh. Man nam boh, tabagi ju sama rata tiep buleuen. 2 thôn ka abéh rumoh ureueng, keu rumoh brôk di Blang Bintang. Teuma ék jadeh na rumoh nyan, hana, sabab tamusyawarah ngon ureueng kriet. Meunyoe tapeugadôh kriet bacut sapo, sibuleuen 10 ribèe mantong, kan na pèng nyang sibuleuen 10 ribèe, ataupun laén sibuleuen sigoe jeuet cit. Tapi beuna ureueng treun. Nyoe meunyoe hana tacok teungku trok göt. Nyoe alah awai trok nyoe, sama-sama Islam deuh. Meunyoe trok musoh Islam tadi. Ditawarkan macam-macam. Alhamdulillah, mak tanyoe göt iman deuh. Dubnoe menderita udeb dari phôn hingga deungon uroe nyoe, gobnyan gohlom terlibat dengan uang simpan pinjam. Berarti secara aturan, orang yang bisa mempertahankan diri han geucok pèng hareuem, göt udeb gasien deuk-deuk troe. Dalam pengakuan para alim ulama, berdasarkan ayat Al-Quran, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun," udeb lam donya nyoe cuma siat, hana peureulèe geupeugundang droe geuh. Berarti ureueng nyang ék pahami ini hanya semata-mata pemberian Allah Taala dalam dunia cobaan, maka beliau itu adalah wali Allah. Nyang tabantu nyoe aulia. Beureukat. Doa-doa ureueng nyan insya Allah Taala geuteurimong lé Allah. Hana geuteurimong keudroe geuh. Gak lakèe beukaya, gak nyang meutuléh gasien, tapi meunyoe geulakèe keu gob insya Allah. Dalam BNU nyoe teungku lagèe abi meunyoe teuka di tapeugah lagèe ureueng piléh dan jih lam keuruang. Nyang pai keu tanyoe saja na beutôi. Nyoe lam kawan nyoe na beutôi jih na. Manggalom na awak sah. Teukeudi meunyoe tasah nyoe teubiet kadang na lam kawan nyoe na Panca Warna, na Sulaiman Kurong, na Sulaiman Plueng, na neutenjie, ha? Na Sulaiman Pageua, Sulaiman bak Mamplam. Ada kalanya lam kawan nyoe na batèe tapak jalak, kadang lam kawan nyoe na intan di dalam. Kan gohlom tasah. Meunyoe teukeudi tanyoe cok batèe cit lam krueng, hana batèe cit lam krueng. Batèe lahé lam krueng nyan kon batèe cit. Batèe krueng ju inan. Tacok, tapiléh, tapuwoe rumoh, beutatem asah. Takalon nyang toh nyang na warna, nyan keuh nyan taikat keu cit. Oh watèe tapuwoe batèe saboh umpang, watèe taasah hana nyang jeuet keu cit. Leubeh göt bèk tamita hék. Batèe nyang kon batèe cit nyan bèk taboh lam krueng. Nyoe musim ujeuen, taplè leuen, gadôh lé ie. Nyang taneuk peugah, makhluk lam donya nyoe hana nyang sia-sia. Mandum na. Jadi kamoe nyoe dalam BNU nyoe, saya meurumpok kamoe lakèe seudeukah, pèh pèng lé. Na rumoh ureueng gasien ipat. Geujok ateueh talakèe Tuhan. Ilôn pribadi kuniet teungoh kupiléh batèe cit, hana keucewa aku. Meunyoe meurumpok, alhamdulillah. Taci lakèe-lakèe ilèe, taci lakèe ilèe, taci peugah-peugah ilèe. Meunan cit pat-pat laén, nyoe artinya kita sedang mencari bibit-bibit unggul yang mau membantu antar sesama. Sudah cukup banyak pengalaman yang telah terjadi. Berapa banyak saudara kita yang muslim, mereka meninggalkan kepercayaan, hilang iman. Karena hana soe tulông wattaqwa. Peue wattaqwa, ya keu Allah, ya keu Allah geuibadat. Meunyoe nyoe rumoh geuduek kiban cara geuibadat beuaman. Deuk-deuk trok. Dan andai kata pih eunteuk hana soe bantu, trok ureueng laén jak bantu, yang namanya ureueng miskin, ureueng nyang gasien lagèe neupeugah lé Rasulullah, maka soe nyang bantu nyan keuh nyan syedara geuh. Nyoe bahaya. Hana soe bantu gobnyan syedara mak geuh gasien, syedara ayah geuh gasien, ureueng gampông mandum. Hana udép peduli, hana udép sosial. Watèe hana udép sosial, gadôh Islam. Kuatnya Islam dulu karena sosialnya kuat. Kenapa Islam dulu hebat? Karena sosialnya kuat. Nyang jeuet keu peumimpin dalam Islam meureujeut droe Rasulullah. Nyang keujeuet hana payah ramé that ureuëng that. Meunan lagée geupeugah lé Abi bunoe, nyang saboh gampông perangkat di perangkat inti 14 droe, 15. 15 droe perangkat. Rasulullah jameun ka 15 nyan, peuet. Peuet droe sahabat, sidroe nabi. Limong ngon keurija, kon Meukah aman, donya teungoh. Hana ureuëng nyang hana yö keu Islam, nyang hana seugan keu Islam. Ureuëng Islam meurumpok keamanan, lé kafé meurumpok keuteunangan. Karena meunyo kana perjanjian keamanan. Masalah Tuhan, lakum dinukum waliyadin. Na ayat nyang bék saling mengganggu. Geuyue prang kafé, meunyo jih ka jiseumiké keu lé Islam. Tapi meunyo jiseumiké sabe-sabe kafé udeb-udeb di lam sagoe nyan, nyan hana urusan ngon Islam. Leubeh-leubeh jih ka geuanggab kafé dhimmi, meunan lah dalam aturan. Nyang geuyue prang kafé harbi. Rasulullah neujalani beurôh jih karena ada yang menginstruksi. Siapa yang menginstruksi ini? Allah. Yang menyampaikan berita risalah siapa? Jibril. Yang menerima risalah siapa? Muhammad. Muhammad itu posisinya apa? Tukang eksekusi. Allah yang memberi instruksi, Muhammad yang mengeksekusi. Teman bermusyawarahnya ada Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Belum. Man sahabat laén nyang meuribée droe bagi pekerja. Hana dawa-dawa. Aman ju rilek mandum man saboh donya rahmatan lil alamin. Na keuhormatan maséng-maséng. Na bahagian maséng-maséng lagée geujanji lé Allah. Keu ureuëng mukmin na, Islam na, dan lain sebagainya na, meunyo donya nyoe. Inoe takalon tanyoe lam gampông. Keuchik sidroe, sekdes sidroe, bendahara sidroe, ketua bunda sidroe, ka peuet, tuha peuet, lapan. Padum droe tuha peuet? Limong. Daerah droe peuet ramé gilo. Padum droe daerah? Tujoh. Na tuha peuet palaén 11 geuh. Lah hana meutateuoh meukali pih sidroe droe ureuëng lapan droe teubiet. Na tuha lapan lom. Sikhan na duson lom. Na imum duson. Ladôm. Sikhan gampông iduek peumimpin hana jurông nyang hana dawa. Nyoe takalon tanyoe uroe nyoe pakon jeuet keu dawa. Rasulullah limong nyang musyawarah aman man saboh nyan. Maka lôn atas nama pribadi, nyoe maaf, artinya bukan berbicara berlebihan. Jadi BMU nyoe lôn beuet bak BMU. Watée phon lôn woe dari dayah, hana lôn teupeue lôn na BMU nyoe. Ayah pun tanya hana peugah-peugah lé. BMU nyoe neujok bak lôn bak thon 2018. Watée nyan rumoh barô lôn bui nam. Nomor 7 lôn tangani phon di Geulumpang Payong Bireuen. Neupeuduek lôn lé ayah siat, kepercayaan tanpa SK. Meunyo na ureuëng lakée tanyong, "Abi, na peue kamoe sidroe lam BMU jeuet?" Jeuet. Na SK? Hana. Meulôn nyang ketua umum hana SK. SK bak Allah Taala. Alamat geutanyoe na bak Malik Mawon. Teupeue alamat Allah. Masalah pertanggungjawaban na ngon Allah Taala deungon. Jadi kerja bak BMU nyoe kerja pribadi, amal. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Jadi hana berbicara lelah, hana peugah-peugah hék. Ureuëng nyoe dari jiniep neubeudôh neujak keunoe, pane miet meuto, meuripée-ripée. Bi teupeugah, kadang-kadang meurumpok ureuëng gét akai, hon neujak, meunak jok rumoh keudéh gampông Pulan. Uma lôn hase lôn jak, nyang pat na seudeukah bak lôn bacut. Alhamdulillah, na ngon kamoe jeuet ié bak jalan. Meu'ah cakap Abi, awai-awai. Watée ureuëng nyoe geujak, jak survei rumoh meuseutôt Teungku Jek, awai geujak ngon Honda, lalu ujeuen jak. Karena peurintah ayah, geupeugah bak lôn, meunyo ka geuyue lé ayah, bak aju. Sabab BMU nyoe ata ayah, nyang tu'oh BMU droeneuh ayah. Beutôi bak geutanyoe geupeugah lé ayah kon, nyan paih ujeuen tanyoe. Sabab dalam BMU nyoe hana demokrasi-demokrasi that. Modern kerajaan nyoe. Meunyo teukeudi demokrasi that, masa Teungku Aceh, ketua gobnyan inoe di Aceh Raya. Nyan pemilihan, na voting-voting suara, hana tunyok. Meunyo teukeudi demokrasi, na dawa i lapangan teungoh peugah rumoh, peutrön ketua, soe tanggung jaweueb rumoh? Rumoh gob ka lheueh talheueh. Ketua ka gadôh, nyan itak lé syarai. Na mandum ka geuduek jubak rumoh tuha nyan, ka talheueh lé nyan. Nyang ka jeuet tanggong jaweueb nyang peubeuet buet nyang dibutuhkan. Maka bak kamoe BMU nyoe, watée thon-thon awai jadi, kadang-kadang geubeurah, "Abi, ayah peuneujak bulan, piah nantô." Nan pakai nantô? Hana lôn beukek, hana lôn jak droe neujok tu. Oh, watèe ka lheueh tajok ngon ci meuntô beuah, namiet ya. Kon cingin namiet. Tariah trok ngon namiet. Ka tamah péng. Idong kupeugah. Kan peureutôn bak ketua. Ha. Teuma karena lagèe haba bunoe taniet keu seudeukah, na mudah bak geutanyoe putroe mungken, geubeukek aju. Nyan lheueh jak boh minyeuk. Ngeubilang nyoe mantong na. Nyoe ié awak treun lom na. Ka tamah péng lom keu ié awak jak. Meunyoe na tadroe, geubeukek tadroe. Meunoe Teungku Yan. Meunoe pakat, artinya kita coba belajar. Maka dalam BMU nyoe, lôn atas nama pribadi, berarti meunyoe nyang peureulèe geutanyoe uroe nyoe, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Tak perlulah saling menyalahkan. Uroe nyoe geutanyoe peureulèe keukuatan. Apa yang bisa kita berikan, maka berikan untuk agama Allah. Untuk hamba Allah. Wattaqwa, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, taci membantu-bantu keu ureueng ngat jeuet lahé nilai takwa gobnyan kepada Allah. Insya Allah, meunyo ka aman teumpat geuduek, nyan adak geuibadat pih aman. Leubeh-leubeh nyang tabantu nyan ureueng nyang beutôi-beutôi mendapatkan bantuan. Gobnyan hana geulakèe, hana geukirém proposal, hana geuteupeue-teupeue, hana sapeue-sapeue. Ureueng nyoe geutreun, geujak putôh nyoe sagai. Neutreun bèk geuteupeue. Neumita informasi bèk bak ureueng po rumoh. Takot-takot geupreh, keucewa umat Nabi Muhammad hai teutanggong jaweueb. Tanyong bak ureueng lingka, pajan kai gobnyan meunan. Meunyoe data nyang neumita, han jeuet langsong bak po rumoh. Meunyoe talakèe data po rumoh, watèe hana roh meupeugöt, watèe hana tapeugöt, kon hana tapeugöt peue laén, hana péng. Sabab péng dan tapeusapat dan tabuet céléng. Watèe ka meusapat baru tapeugöt, bèk keucewa gob. Meunyoe lagèe neupeugah lé Syekh bunoe, na tanoh-tanoh nyang ladôm payah bloe tanoh-tanoh. Meunyoe tapreh rumoh bantuan nyoe bak pemerintah, syarat di rumoh bantuan bak pemerintah, beuna tanoh. Beuna rumoh dasar. Meunyoe ureueng gasien, nyang beutôi gasien, tanoh leutat, rumoh geuhan, berarti tak maté geuh hana padum. Karena hana tanoh, hana bulat. Makanya dalam BMU nyoe, lé pemerintah lagèe nyan geupeugah, adakah salah? Hai na geupeugah syarat lagèe nyan, na pih ureueng bunoe. Rumoh na, até jok 20 boh lagèe Abi peugah, ya awak peugah pih kira droe kaum duafa. Hana duafa jih, na gadôh pha, gadôh pha syara ai siblah. Ha, ka keuh jok syara ai lé. Ureueng nyang peureulèe-peureulèe bit katan. Sampai kapan kita akan berbuat demikian? Sanggupkah mempertanggungjawabkan di hadapan Allah? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Ilôn pribadi, Abi Meudoa, beu ilôn peujak, ya. Ilôn peubuet nyoe, ureueng nyoe hom geuh. Ilôn pribadi. Saya melakukan ini karena saya tahu, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Nanti pada hari kiamat, Allah telah menggambarkan dalam Al-Quran, hari ini silahkan diam seribu bahasa. Silahkan kalian membutakan hati dan mata. Kalian tidak mau peduli dengan sesama insan yang bernyawa, yang mereka membutuhkan belaian kasih sayang daripada kalian. Tak mengapa. Tunggu saja pada hari kiamat. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Aku tunggu kedatanganmu, geupeugah lé Allah. Akan aku tanyakan padamu, bagaimana sikapmu dengan anak yatim, apa yang engkau lakukan untuk orang fakir miskin. Lôn pribadi lôn nyoe. Andai kata masa meuninggai ku sihat treuk, geutanyong lé Allah Taala, "Putra na kapeubuet kah keu hamba lôn?" "Na, ya Allah, kutreun u lam sien." "Soe nyang katreun nyan?" "Fakir miskin, ya Allah. Anak yatim, ya Allah." Artinya semampu. Geutanyong teungoh uroe nyoe cit tapeukeulô-keulô droe teuh. Teungoh insya Allah Taala, punyueng nyoe han keulô lé. Mata hana keulô lé, sapeue hana lé. Maka dalam BMU kamoe abéh hana ramé. Peuet droe BMU pusat. Lôn ketua, Pak Murtala gobnyan sebagai ketua gerakan, Bang Fitriadi bendahara, sekjen, gobnyan ureueng treun u lapangan, ureueng peusapat data, meunyoe BMU pusat, peuet droe. Nyang pimpinan tertinggi, ayah, limong. Lôn pribadi lôn gambarkan. Hana peureulèe meutamah ngon lôn-lôn teuh. Lôn cok ju bak judul jameun, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Kamoe tunduk peurintah, kamoe tunduk patuh di ateueh peurintah ayah. Berarti meunyoe lagèe Nabi neumusyawarah ngon peuet droe sahabat, kamoe dalam BMU nyoe kon ureueng pesantren mandum. Lôn ureueng dayah, hana pernah lôn abeuet. Sekjen lôn, gobnyan aktivis sosial. Bergabung pat-pat nyang na peureulèe membutuhkan tenaga. Pak Murtala, gobnyan kan background gobnyan kan pesantren. Artinya peue? Gobnyan kan dari manyak hingga ngon uroe nyoe lam dayah. Beliau itu sarjana, sarjana teknik. Neukuliah di Banda Aceh. Gobnyan bisa menggambar dan lain sebagainya. Meunyoe nyoe, nyoe SU ya. Ha? Sarjana kehutanan. Nyoe nyan. Nyoe nyan arti. Beutôi pada hukum nyan nomor beuna lé. Nah. Peureulèe untuk lindungi alam, kan nah. Gobnyan bendahara. Maka dengan berbeda background, di saat wa'tasimu bihablillahi jami'a, bersatu untuk menegakkan yang diperintahkan oleh Allah, akhirnya lahir kekuatan. Peuet droe ureueng meulimpah cék-cék. Hai lôn aneuk manyak, lé ureueng nyoe keu mantong muda-muda. Maka dua droe daripada sikula, sidroe daripada biasa-biasa, gobnyan bergabung di mana-mana. Lôn ureueng pesantren, artinya na lôn jak beuet, jak beuet di Kuta Krueng phôn, phôn kureueng dua, sikureueng peuet pinah u Mudi. Meunyoe ayah tika pimpinan dayah. Ha, pimpinan tuha. Neubri instruksi lé ayah neupeugah bak lôn, lôn musyawarah ngon ureueng nyoe peuet droe. Alhamdulillah uroe nyoe 92 rumoh nyang ka takheun ka tapeugöt. Nyoe nyang teungoh tapeugöt, berarti Panga saboh di Kecamatan Panga Aceh Jaya, nyan ka geupeuék seng, di Matang ka mulai peugöt, óh lheueh nyan nyang teungoh peugöt di Langsa. Langsa, nyoe lam buleuen nyoe, óh lheueh nyan Takengon. Berarti alhamdulillah, meunyoe awai susah bak mita péng, uroe nyoe ka susah bak tapeuteuek rumoh. Mana payah tamah ngon, meunyoe na ureueng bergabung, silahkan. Karena hana syarat teupeu. Meunyoe teukeudi kamoe meuneuk jok seudeukah ala kadar biya ho kamoe jok. Neutuléh bak media, bak medsos, BMU Pusat, insya Allah inan na nomor rekening. Nyan langsung ju jeuet meukirim. Grup nyang neukirim, insya Allah Taala akan trok. Meunyoe teukeudi tameutem-tem saudara meutuwah, insya Allah Taala peukara nyoe akan selesai. Meunyoe teukeudi di Kecamatan Blang Bintang nyoe berjalan lagèe tapeugah bunoe, dari gampông geujok bacut-bacut sapo, dari desa-desa geujok bacut-bacut sapo, 2-2 juta sapo mantong. Dari geutanyoe umat Islam ke umat Islam, insya Allah banyak hal yang bisa terselesaikan. Karena infak nyoe luar biasa, syedara meutuwah. Membantu ureueng han geubi kadang, soe-soe nyang tem bi. Ubé bi até, alhamdulillah, uroe nyoe na hadir Abi, Abi juga imum mukim, berarti nyoe Abi kamoe lakèe bantu, tamusyawarah keu laén pakriban nyang mungkin dalam wilayah Abi, Abi merangkap sebagai pimpinan pemerintahan pemukiman. Meunyoe na watèe Abi sampaikan, taci sampaikan bak keuchik-keuchik, pakriban dan pakriban, taci peujalan ilèe bacut-bacut. Memang telepon agak susah, agak payah, karena masyarakat geutanyoe uroe nyoe ka le that masalah. Kan hana péng lam gampông untuk geupeugöt rumoh bantuan. Le dawa tina. Kadang-kadang lam saboh thôn na rumoh bantuan duafa, dua boh, ureueng preh 30 boh. Nyan hana teuh peugöt. Watèe keuneuk peugöt lé keuchik dawa ngon ureueng laén. Keuneuk buet, ubé na péng peugöt lueng tu. Bèk dawa ureueng, ka keutiek lam lueng tu. Nyoe karena cemburu sosial yang berat, karena sifat puna ni hana ingin antri, hana geupreh, adak geulotre ladôm ureueng han geutem deh. Watèe geubeudôh keuchik geucok keusimpulan, peugöt rumoh aneuk yatim jih lé untuk kali nyoe. Nyan na ureueng peusalah keuchik. Ureueng hai peugöt mai keuchik rumoh nyan, nyan syara jih. Nyan ikheun lé awak dusun laén. Maka nyoe hal yang sangat salah. Kesalahan nyang na bak ureueng Islam uroe nyoe sangat mudah terbawa fitnah dan sangat sukar memaafkan kesalahan orang lain. Meunyoe teukeudi tanyoe ka tameutem-tem, tameumaknai, tameubagi-bagi gaséh sayang, insya Allah perkara nyoe akan selesai. Maka dari kamoe, ôn nyoe untuk berbagi-bagi pengalaman, berbagi cerita Pak Camat. Insya Allah Taala, nyoe na Bapak Camat inoe langsung, na Muspika, taciduek, rapat, tamusyawarah balik. Karena meunyoe bit han tateueng peureumeun, uroe kiamat tanyoe hana jawaban dengan Allah. Hana tateupeue peugah bak Allah. Watèe geutanyong teuntang aneuk yatim fakir miskin, meumasalah keu uroe kiamat. Tanyoe mandum akan dihadirkan nanti di hari kiamat kelak, maka taci usaha semampu nyang bèk teungku diam. Teruslah katakan, ajak orang untuk mau berbuat. Soe nyang tem, Silahkan berangkat. Kadang ureuëng kan han geutem, teungoh geukalon-kalon keuadaan. Maka tugas geutanyoe tameupeugah-peugah, tameubagi-bagi cerita, berbagi cerita, berbagi pengalaman, berbagi apa yang bisa kita berbagi. Masalah Pak Camat, droeneuh nyang peumudah masalah ngon kecamatan. Ha, oleh nyan, lé ureuëng laén geumudahkan meunurot urusan droe maséng-maséng. Artinya, apapun yang kita miliki ini, ini adalah modal untuk kita berada dalam ridha Allah. Insya Allah, kepada mak nyang teurimong rumoh nyoe, ha, neutulông mak, ha, neumeudoa kepada kamoe, intinya beu neumeudoa kepada ureuëng-ureuëng nyang ka neumeuripée-ripée beulanja untuk neupeugét rumoh nyoe. Rumoh nyoe kon rumoh BMU, cuman BMU nyoe peunyambung amanah daripada umat kepada umat. Nyoe bak po nyang péng rumoh nyoe na dari Malaysia. Nyoe dari rumoh nyoe na péng dari Kanada. Na dari Denmark, di Eropa. Jiôh that gob ya awak luwa nanggroe, ureuëng Aceh nyang na i luwa nanggroe. Uroe nyoe ka tameuhôi-hôi, ho ni Syahram dua, nyang na i luwa nanggroe, nyang geutanyoe mantong reuncana tawoe tasaweue syedara. Meunyoe gohlom trok neuwoe, na peue geutanyoe nyang jeuet tapeugah, tamusyawarah inoe di gampông. Maka di antara pergerakan sosial yang ada di Aceh adalah BMU, lôn pribadi nyang menjalani tugas. Di antara tugas nyang na inoe di gampông, nyang ka neupeucaya, maka kamoe ucapkan terima kasih banyak. Hanya Allah yang bisa membalas kebaikan. Berarti untuk dalam buleuen nyoe lôn kalon daripada Kanada, nyang ka teukumpul leubeh kureueng karab 400 dolar Kanada. Nyan untuk rumoh Takengon. Meunan cit na di Uni Emirat Arab. Nyoe uroe nyoe na geuikot kadang. Terima kasih nyang ka bergabung, nyang ka neumeukirim-kirim péng, walaupun saboh dirham teupeu. Sedikit bagi kita, sangat berharga bagi orang yang tak punya. Ha, meunyoe tameutem-tem jok, insya Allah Taala selesai. Nek tanyoe ka lheueh geubloe kapai ngon péng seudeukah, peupasai geutanyoe. Rumoh aneuk yatim fakir miskin nyang biôh sagai peureulée dana hana tri tapeulaku. Mandum tanyoe na syedara di inoe gampông. Dan nyang geupeugah lé ureuëng BMU adalah kon rumoh keuluwarga pribadi anggota BMU. Meunyoe inoe nunggu, meunyoe syedara seiman seakidah mungkin na. Nyan ata pasti, innamal mu'minuna ikhwah. Tetapi beliau ini bukan darah saya, artinya hana saboh darah. Meunyoe tabanding dengan nasab nyang ka geugaréh dalam agama, tapi meunyoe ngon Nabi Adam mantong saboh darah. Innamal mu'minuna ikhwah. Maka na syedara di Singapura, na syedara dari Brunei. Nyoe bak rumoh nyoe alhamdulillah leungkap. Na péng Brunei, na Australia, na dari Amerika, na dua droe nyang lôn teupeue. Oleh nyan na nyang dari Kanada, na nyang Jerman, dan na nyang dari Jakarta, Medan, dan juga Aceh. Bacut-bacut sapeue geumeujok-jok, alhamdulillah, ka na teumpat duek kepada syedara geutanyoe. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون